Takai okra sakrano jatonan phung kaham tabo phaini satta tamo tabo ang thatai kaina baijas norong no kisa phunungnai norok bai share khlailai hinai video khlaimani engke norok video no se kari paithak jora naidi engke ang bahai process ke ang thatai kai omno norong no phunungnai engke thatai bo hainta just simple mani kisa misa sadrok ta tok tak simi khlaimani se mani kwbang khe khlaimaiya jaga korhini jara cara kainang bang pulano line to line kai pina kha kodal ba khel nge airport ke line by line ni distance ram ni obo ba yabon salman distance kha airport nge tabo protect the line no cara phobi thanai nge obo khe 30 ksak nge tai kisa jatong 30 kufur ke abo bistung manang obo ke bistung kuroi obo ke alu hai ekdom subo nge songo jatnon khayo nge khabang tahu buk jong narokla bu jat na thatai kai jatona sabai di nge tabuk narong no ang je process ke thatai kai omno narong no kai phunai nge pulano sarana orok khobnai khobnai yang ahai ke boloi obosok nai ke pisai ronai aun pore taibu bosok nanai bosok nawi taibu orok khobnai bosok bai bosok no malai ri marnai malai ri nai nge pisai bosok no nokjak ri ronai nge taibu ai bosok khobnai nge bosok no hage nokjak ri mar tolani yang naha ari no khobai ronai kaika omno sibi norong no punoka ya norong ni idea mote norong ni mote sakyo norong kaimano oke ang kaimani proses no norong no punoka hatoi kaina ni best season ongka to October tala hatoi temon kono mane asok পরিশ্রম করে চয় নাই abo keto chai thege 5 kolak finish ke awai rubu ke ha abo khlaina nang hai choi nai on ya goloke tabuk to musuk bai choi nai koroi no hinmano gas joto taktar roi choi langke abo kel khaimi ya line kel abo de line ya tam maklai kodal bai line ma khaina o khainai bai ke chara rawi nai kai bai man ya goloke tai ramne 15 ba 20 din pore abo chara thame dinai engke yang ni kodal bai hai abo yake jesu bosok log man na pom rupai mar nai da yake sudah pom rupai mar nai airport ke ram di dorkar nang tui in basar basar tui rodi yake tai kono khaina video sanna nang ya yake bono hamui nai tui nai phabon chitra masat thatai pai namaka tai kono temon পরিশ্রম koroi temon khatni koroi kono sarbithi nang ya engke thatai kaisa abo gorom di abo traditional hayong ram di
mas puila ba bisi katal engke o jorao thaktui chinyang local area la mane ramni thaktui 1-2 kg pano painai mas puila ni bangoi nai ego bisi katal ni bangoi nai thaktui paio engke obon bangoi nai o samoyo thaktui ni demand tongo 20 থেকে 25 টাকা কিলো পালি মানো kapangni tahu buk song ang tahu thaktui kai beka engke hainota niji hati ni paina nangya niji nogo sadra thaktui kai ka engke noro o video no bhai nangjaka abo comment khlaidi tai video no like khlaidi tai video no share khlaidi engke jodi channel ko talong tongke subscribe khlaidi jotono belai belai hambai